Dans la vie, il y a des rois. Bon, de moins en moins, il est vrai. Mais il y en a. Alors, au théâtre, il doit y avoir le roi. Vous, monsieur. Moi? Oui, vous. Je vous verrai bien en roi. Plus droit, monsieur, plus droit. Et le regard plus royal. On ne sourit pas. Les lèvres serrées. Un peu de mépris aux commissures. C'est que, voyez-vous, il faut être parfaitement roi. Totalement roi. Absolument roi. Comme une carte à jouer, quoi. Vous imaginez, entrée du roi, et le public s'interrogeant. Qui c'est celui-là? Qu'est-ce qu'il fait? Il vient d'où? Il sort de quand? Non. Dès qu'il met hors de la coulisse le plus petit bout de coturne, il faut qu'on sache que c'est le roi. Et votre jeu, c'est toujours un fou et un roi. Ça se joue toujours à deux. Pas du tout. Vous n'y êtes pas du tout. Tout le monde peut jouer sur le théâtre du monde. Vous pouvez toujours ajouter des pièces autant que vous le désirez. Vous, par exemple, vous serez la reine. Mais non! Pas une demoiselle de l'ordre de Sa Majesté. Mais, pas la statue de la reine non plus. Et voilà la reine, madame. C'est seulement ma petite musique. Un allègre bruit de clochette qui m'annonce, qui dit « Braves, approchez-vous, éloignez-vous, méfiez-vous, garez-vous, gare à vous. Voici le fou. » Ah oui, c'est pratique. Ha, chacun a sa musique, son instrument. Les trompettes pour le roi, les tambours pour les généraux. Et les grelots pour le fou. Oh, vous n'auriez pas plutôt des histoires d'amour? Ça plaît toujours. De l'amour au théâtre. Mais tout le théâtre est amour, vous voyez? Dès que deux personnes se rencontrent, c'est... Mais c'est votre Harlequin aussi, quel godiche. Un vrai bon à rien. Mignon, mais timide. Prenez les affaires en main, mademoiselle, que diable. Il faut encourager le pauvre trésor. C'est vrai, Lisette, tu ne fais vraiment aucun effort pour... Oh, tu m'as très bien compris. Compris? Oui, compris que... Du courage, mon garçon. Alors que... Mais n'insistez pas. Il ne peut pas le dire. Il ne doit pas le dire. Harlequin n'est pas Don Juan. Hélas. Oh, bah ça, on peut dire que t'en fais un bel ahuri, avec ta bouche qui est ouverte comme un grand four à faire une pâte 12 livres. Sacré gobeur de mouche, va. C'est que dès que t'es là, ça m'ébouillante partout dans les sangs. J'ai comme des frémis qui me viennent toujours tout partout. Eh ben, il faut te gratter, mon Pierrot. Bah, tu pourras aussi un peu m'aider. Tu voudrais que je te gratton? Non, mais me donner quelques tendresse. Jusqu'à maintenant, il n'est même pas plus gagné un petit bisou. Non, mais calme-toi, mon Pierrot, te v'là tout ponceau comme un goret qu'on égorge. C'est que monte l'envie et que tu veux pas faire ce que les autres font. Ah, et c'est quoi qu'il faut qu'il te donne tant d'envie? Bah, il se califourche, pardi. Ah, il se califourche. Oui, tous. Et crois-moi, c'est bien du bonheur et du soulagement que j'aurai de califourcher comme les autres font. Dites donc, les amants et les amantes, c'est une belle bande de bonnets, oui. Oh, c'est le fou qui pousse aux folies. Et le sage m'écoutera. De toute façon, à deux, on ne fait rien de rare. À trois, c'est plus excitant. Madame est raffinée. Oh, c'est pour corser les choses. Avec des retours inopinés, des amants dans les placards, avec les balais, ou les maîtresses, ou les deux. L'amant et la maîtresse, ensemble, dans le placard à balai. C'est une variante intéressante. Au théâtre, on accélère, c'est tout. Car la vie, c'est un peu lent. Ça manque de régie. Alors, les Capulets font un carnage de Montaigu, et Juliette meurt dans les bras de Roméo. S'ils avaient vécu, on les aurait fait se détester. Il vaut mieux qu'ils meurent avant de divorcer. Mais il y a pire encore. Ceux qui aiment sans s'aimer. Ça aussi c'est connu, ça se récite comme une table de multiplication. Oreste aime Hermione, qui ne l'aime pas, qui aime Pyrrhus, qui ne l'aime pas, qui aime Andromaque, qui ne l'aime pas, qui aime Hector, qui est mort. Pour celui-là, l'affaire est réglée. Voilà mes amis, vous deux, êtes-vous fous? Fou, non, amoureux seulement. Fallait-il le demander pour s'en apercevoir? Amoureux, je vous le disais. Amoureux, mais c'est très dangereux. Elle a raison, par Dieu. Nous avons assez donné ces derniers temps au chapitre des crimes passionnels. Embrochade, pistolade, drame de la jalousie, maladie de langueur, suicide par désespoir, décès par consomption et autres formes d'assassination.
Et que dit-il? Je n'y entends rien. Il parle de tout ce qui vous menace, car vous êtes bien imprudent. Vraiment? Voulez-vous donc mourir? Mourir? Mais quelle idée! Mais alors que voulez-vous? Mais nous marier! Vous mariez? Oh oui, nous marier! Vous mariez? Est-ce bien raisonnable? C'est surtout si difficile, et nous sommes si malheureux. Il faudrait nous aider, monsieur. Oh, non, mais ça, vous deux, avez-vous perdu la raison? Mais non! Ils s'aiment! Enfin, c'est ce qu'ils viennent de nous confier. Vous confiez? Oh, pardi, de belles confidences. Ça se mignote et ça se bécote toute la sainte journée sans autrement se cacher. Et nous sommes en bien grande détresse. Et chose à nouveau le demander. Il faudrait nous aider. Ma foi, bien volontiers. On a toujours grand plaisir à obliger son prochain. Qui nous pouvait être de quelque utilité. Elle nous est gracieuse. Personne? Elle vous demande votre appui, pas de faire votre joli cœur, ni votre bouche en cul de poule. Et là, si, gracieuse, personne. Tout le monde joue la comédie. Car la comédie, c'est le miroir du monde. Venez. Venez. Approchez-vous. Regardez-les. Regardez-les comme on les voit à la cour et à la ville. Voyez-les parader sur nos tréteaux, image de nos vices, parangons de nos turpitudes, nos copies trop parfaites. Venez, venez et admirez. Regardez le joli défilé. Les cuistres, les pédants, les vaniteux, les suffisants, les intrigants. Les menteurs, les profiteurs, les écornifleurs, Les fourbes, les sournois et les hypocrites. les tartuffes, Les fielleux, les mielleux, Les baisses douces. Les atrabilaires, les hypochondriaques, les rustres, les jocrises, Les chamailleurs et les médisants. les violents, les querelleurs et les malveillants, les malotrus, les mallunés, Les lunaires, les lunatiques, les gommouches et les distraits. les ladres, les pingres, les vilains, Oh, les fesses Mathieu. les libertins, les ivrognes et les paillards. les débauchés, les jouisseurs, les bambochards, Les gens foutres. les coquettes, les précieuses, les chuchiteuses, les mégères, les viragots, les commères, les harpies, les chippies, les pisseuses, les acariâtres, les prudes et les persifleuses, les péronnelles et les vieilles saridelles, les entremetteuses douteuses, les oies blanches, les gourdes et les casses, les évaporées, les écervelées, les poissardes, les souillons, les orangères, les coquilles et les gourgandines, les ribaudes et les goulus, les friponnes, les lurones, les matrones, les maritones, les maritouchoiles, Et les hableurs, les pantards, les traînes savates et les traîneurs de sable. Les capitans, les matamors, les fiers à bras, Les fanfarons, les parangueux, les matuvus. Les bouches, les cocubards, les galopins. les jeunes ceux, les vieux beaux, Les les mots-parleurs. vieillards et grillards, Les voix et graveleux. les petits marlous, les Les gigolos, frôleurs, les guigneurs, les cavaleurs. les ménages, les mirliflores, Oh, joliment. les petits coqs de village, Les morveux, les gommeux, les boutonneux. les quepous, Les lâches, les quoi. les troussards, Les péteux. Et quelle est cette fontaine? Oh, c'est Margot, la pauvre. elle a bien des malheurs. Ouais, je vois. Oh, que t'arrive-t-il? Renifle-moi et explique-toi. Hélas, je voudrais bien, mais c'est si triste. Alors bon, elle s'égouline de partout. On n'en tirera rien. Oh, mais il faut la comprendre aussi. C'est à cause de madame. Oh, mais si, vous savez, la madame chez qui elle est mademoiselle. Oh, mais si, la demoiselle qu'on appelle mademoiselle. Vous savez, dans le genre, mademoiselle, qu'est-ce à dire? Mademoiselle, je m'étonne. Mademoiselle, vous l'embinez. Mademoiselle, la vaisselle. Mademoiselle, quand vous aurez fini de repasser, vous m'apporterez le thé. Ah, mademoiselle, votre service ce temps-ci. Oh, vraiment. Mademoiselle, monsieur n'est pas content. Ou trop content. Comment cela, trop content? Oui, monsieur trop content de mademoiselle. Et ça ne plaît pas toujours à madame. Oh, mademoiselle, arrêtez, vous allez me faire pleurer. Et encore? Oh, ça n'arrêtera donc jamais. Oh, mais il faut la comprendre aussi. Vous n'avez pas de cœur. Elle a perdu sa place, elle a perdu son honneur. Ses amoureux sont partis et ses enfants sont restés. Ah, parce qu'ils lui ont fait des enfants? Bah bien sûr, ce sont des hommes, ça veut tout et ça ne fait attention à rien. Oh oui, et je ne vous parle pas de sa pauvre mère qui gît grabataire sur son lit de misère. Allez Margot, sèche tes larmes, va. Le pire est arrivé. Ça ira mieux maintenant. C'est pas ça, monsieur. C'est à cause d'hier. Hier? Oui, hier, au théâtre. Théâtre. Oui, au théâtre, on y est allé hier avec Suzette et Elodie et Éponine. Entre filles, sans garçons. Margot,
enfin seul. Vous allez encore vous moquer de moi. Mais pas le moins du monde. Pourquoi dis-tu cela? Parce que vous n'aimez pas quand je raconte, ni quand je ris, ni quand j'ai peur, ni quand je pleure. Mais bien au contraire, voyons. Toutes ces aventures, mon Dieu! Et quels instants! Et tout soudain, le cavalier s'est avancé et il s'est jeté à la tête des chevaux et il a arrêté le fiacre. Mais comme c'est palpitant! Oh, tiens, sens-le sur mon cœur, mon petit cœur, sens comme il bat. Oui, peut-être. Si, touche encore, tu vas voir comme il va vite. Hein. Oh, mais je ne sais pas, moi, je ne suis pas docteur. Oh là là, et comme elles étaient attendrissantes, quand elles se jetaient dans les bras l'une de l'autre, et l'autre de l'une, comme ça, n'est-ce pas hein? Oui, peut-être. Et comme elles se tenaient étroitement enlacées, n'est-ce pas ainsi? Oui. Oui, mais elles s'aimaient tellement. Oui. Et c'était si émouvant de voir cette parfaite affection et ces tendres effusions. Attendre, en effet, mais... Ah, comme tu l'as si bien dit, Margot, mon ami, mon doux enfant, si bien parlé de ces douces caresses. Mais attention, vous me décoiffez. Et l'une baisait l'autre, et l'autre baisait l'une. Ah, tes pauvres yeux, disait-elle. Si je pouvais par mes baisers, oui, par mes baisers sur tes petits neneuils. Ah, s'il pouvait voir. Et l'autre disait, ah, ma sœur, si tu pouvais sur mes lèvres sentir ce souffle, si ma bouche... Mais qu'est-ce à dire? Je vous y prends, infâme suborneur. Mais qu'est-ce qu'ils ont nos mélodrames? Des histoires. Mais vrai? Triste. Idiotes. Oh, Oui, idiotes. Et plus elles sont idiotes, plus vous béez. Nous béons. Oui, vous béez. Et vous gobez n'importe quoi en écarquillant vos yeux de merlan. Prenez de la hauteur, du recul. Prenez vos distances. Mais pourquoi donc, monsieur le grand savant? Mais pour ne pas tout avaler comme vous faites, bande d'étourneaux. Vous vous laissez flotter comme celle-ci. Oh, le goujat. Comme celle-ci, oui. Car on vous tripatibula, mais après... Après, vous croyez gentiment tout ce qu'on veut. Qu'il y a de bons couvents pour les orphelines, de bonnes familles pour les jeunes gens de bonnes familles, et que les vraies bonnes sœurs ne portent pas de moustache. Oh, si ça nous plaît ainsi. Ça vous plaît, vous êtes bons, pauvres veaux, troupeaux de moutons. Bons pour tout accepter, vos vrais malheurs. Les tout petits, ceux-là, qui vous grignotent vos heures. On a de bons moments. Et le reste du temps, ça trime et ça gagne petit. Ah bah c'est la vie, hein. Dame, avec une philosophie comme ça, on endure tout et on supporte tout. Les méchants, les vrais, parfois sans voile et sans moustache.